Our colour too, we're faoin gceangal atá ag Béal Átha na Sluaighe le Bob Marley. Rugú Bob and we faoin tua in imeacha an ceantar a tugtar 9 mile I barás de St. Anne's. Ach, bhogó a thurgadí an ceantar mór Kingston nuair a bhí sé seach bliana d'ís. Trenchtown an tanna mo thugtar ar an áit a raibh siad ina cónaí. Thaat in Trenchtown go mór le Bob agus tá gabhá ar an leis ar liad anamníthe I nia an ceantar sin. Tá man scoil ar Béal Átha na Sluaighe a tugtar coláiste an garbhaile. Bog an coláiste go dtí ar a suíomh a bhfuil sé anois sa garbhaile in 1923 agus ba aon a bhí ar Lucan County lonaithe trá. Cur bhíad sin? Well, tugadh an teideal ar Lucan County do William Trench in 1803. Bhí ní nine déag clinne ag an tír Lucan County. Talann imeacha tugtar Trenchtown ar Trenchtown mar gur anam nua an talamh ar a dús in a trench pen. 400 acre talún a dúsáid Daniel Power Trench tráid a bhiostach. Dinna de chlocht an fhir seo os gáilíomh. Anois, ní hin é a bhí de chleagan ar dús nuair a d'éirí tú Béal Átha na Sluaighe a nia. Is mise pórach agus tá sé sin mo scéal. Gur míle.